Bheith sé don roi trí síochan. Siad Archie? Archie? Hani Archie na ten of a sé Archibald Dina how? Dúig. Cain? Hani Callan how sé Callanina how? Dúig. Archibald Dina, Callanina, agus Bob? Bob! Usually the lab Rìgh agus bheith glé Oidhche. Oidhche? Somebody in Oidhche. She might in Jalúina how? Okay, dúig. How are you, Oidhche? Is rhaid Susan eating to write the doggy cornflakes on the bracha shacket. Cornflakes? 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 A leach go viake. Leach. A hinch and Sgoil Shamhraidh Dhràma. Nation shen maha. Oh, kijk er eens die show. I can't go ma. Weet je gewoon banje? Banje. Bonje. Bonje. Banje. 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 Nou, hier op terug. Oh, ja, shen. Oh. Oh, groot shen maatje. Dan kun je weer een TV. Kun je weer een TV. Kun je weer een... Kale buta. Ver woorden te heugen. Hoi. Oh, schaamsje. Met jelle loos afgehouden. Oh, kijk dan aan hem komma. Han kijk zo en jassenaving pat jere hietjes. Hij is schouwen, daar via gomee. Han go harsmachen se fan je feitjo. Hij spinkt de schenakelers en ure hietjes kunnen kale leren doen. Ach zo verder dan je naar behaaien. Hij is ijzing met edwin met haar. Hij is schen met een hout janevin cake. If when je cake is schaars en tel, daar wie is de hoek. Tjere nachhaking er zo'n fijne maag met een nieuwe macaroni meervinnig. Kat! Wat is een meerblok vooruit? Oh, more than kind. Hebben de giri piece cake eens koffie in it? Oh, wie een schön scanjo. Oh, mijn grote cake zijn ik hoe plaster. Skanja, Roma. Smerig je pikkie cake maar je de goede la. Wow. Vision ko Robert agus cuddly. Hey. Kerst. Je is een klein worden. Als je een cake maar je de goede la. Wow. Ja, kijk. Heb je Hey, yes, man. Kerst. Show off laadakken. Bob, let me use the purre. Ik zit precies een shimmer. Carolina, niet juist een jack en unjak. I guess well, wat ik moest je doen, wat ik kan kiezen. Halla machas yn pei ac yn mynd draste. Wel, hoe ik call je maar. Cyd
co-op, I is canny cake. Trying to be dog and co-op, and who's the shop? Well, can there in Ross a cake, and I'm having couch the share. Oh. Eva! Edith! Bob! I'm in Dewey. Carolina, Bob, pass my parcel on the step, Helen. Richard, let's do it. Gosh, here you go. Flu. Look at picture of up. Trouble? Jilly, yours. Banya. Banya. Taylor. Shukil is I use again. Shukari. Banya. Ian. Shukra Hassim. Okay, I use apron. Apple. I use slippers. Slippers. Well, can there not cake my and would have been the course down? Yeah, I'm at this. Apple. Folly. Oh, and Dunya Akum. Han Dunya Akum and Connie shown that I have in jam fruga. Doing like a Jenny cake, you can do Jack. Habi, get Gira Penny. I use in Yanaba. Elena Bucket. Yeah, quick and tell you. Well, that isn't a cake that's a gay. GPS in a photo. Just Have as a a fine fine poster. Part of the money. Oh. Well, be patient. I use in cat. And cat. Ah, she vegetarian of them. Oh, you have a brain in the cat. That's a hammy better. Who's in Yona? And cat. In cat. Okay, Maha. Han cake in your magic challenge. Catchable and having? Where's the fella? Han ye having? Having. Acha chief for the buku cake. Malakit? Ha microwave back in? Hajen microwave the kushi. Frame me having cash. Jimmy and Cheddar. And Lursh you have in cake for plastic. Vad fan är skillnaden med här? Alltså, för jag kommer Alltså det jag kan se. Hur ser det ut? Vad kan jag se? Hur kan jag se? Kanske det jag kan se. ha. Axtlagen begår en ger smäning för sig stanna kommission. Ja. Laste. I is shen med det här som ett järn en kär